Merhaba arkadaşlar. 4. videoma hoş geldiniz. Hadi bakalım, Security içeren kaldığımız yerden devam edelim. Chapter 1'deyiz. Şöyle bakalım. Bundayız. Bakalım nasıl bir şeymiş. Evet, diyor ki Mrs. D'nin şampuanına boya ya da başka bir şeyler ekle diyor ki saçı mahvolsun diyor. Bakalım nasıl bir şeymiş. Evet. Banyoya geldi. Şimdi bakalım şampuana ne koyacağız. Girelim bakalım. Şu kapanlardan da sıkıldım artık ya. Her yere kapandan başka bir şey kur. Bari farklı bir kapan kur. Tabii kapan kurdun anlıyoruz da sen kapan takıntını Mrs. D. Birazcık farklı bir kapan kur Mrs. D. Görme beni. Hah, görmedi. Buradan yukarı çıksak, dur kapat. Kapat. Bakalım. Bu ne? Çayı mı? Neyse, çayla bir şey yapmayacağız. Şimdi şuradan bir yukarı çıkalım. Çıktık yukarı. Hangi banyo? Şu banyo mu, öbür banyo mu? Kim? Yok. Aha, yansımamız. Merhaba. Bakalım. Aha, gördü beni. Olas. Kapat kapıyı. İşte bir şeyler. Şunu mu ekleyeceğiz? Tamam. Şunu mu? Şunu bir bırak. Hair remover. Satın alabilir miyim? Alamam. Param çok az. Ama hangisi? Ha, bu. Hair remover bu. Bunu koyacağız. Dur, şunu da alalım. Şunu. Öf, bu hep yere düşecek. Son kez deneyelim. Düşerse. Koy şunu şuraya. Tamam, yere düşecek. Biz bununla uğraşma. Şimdi şuna koyduk. Heh, şimdi kaç diyor. Kaçalım. Ne yansımamız burada. Görme. Şimdi kapatmış ya. Bakayım. Buraları kapat. Şuradan kaçalım. Ay, canımız gitti. Kaçalım bakalım şuraya. Koş. Hah, kaçtık. Şimdi banyosuna girdiğinde acaba ne olacak saçına? Bakalım ne olacak. Evet. Banyosuna giriyor. Evet, banyosuna girdi. Şimdi Mrs. D yıkanıyor. Evet, bir güzel köpürtüyor. Bir güzel köpürttü saçını. Aha, kel oldu. Kel yaptık Mrs. D'yi. Yine ağladı. Mrs. D de her şey ağlıyor değil mi? Evet, bu bölümü bitirdik. Diğer bölümümüze geçelim. Mrs. D'nin sandalyesine bir şey yap diyor. Sandalyesinin ayağını kes diyor, sandalyesinin ayağını. Kesecekmişiz. Bir bakalım nasıl bir şeymiş. Spor yapıyor. Tamam. Şimdi bakalım. Evet. Hala da spor. Kapağını şuraya koyalım.
Hayır. Aynı anda mutfağa giriyoruz. Hayır. Görme beni. Görme. Şöyle beni. Kapat. Şimdi. Aa, burada bir anahtar var. Ne şöyle bu anahtar? Bu anahtarla bir yeri açabilir miyiz? Mesela nereyi açabiliriz? Bu anahtarla bir yeri mi açacağız biz? Yok artık. Gerçekten bunu da istiyorsa bayağı da fazlaymış. Bakayım bu ne? Ha, bunlar dolaplar. Tamam. Önünden geçmişiz. Kaç. Önünden geçiyoruz. Fark etmedi. Görmedim ben nasıl değil. Ancak şu daire kameradan gördüm onu. Dolaplarda da bir şey yok ya. Böyle dolap geliyor ama hiçbir şey yok içinde. Bakıyorum ama hiçbir şey bulamıyorum içinde. Acaba neden böyle dolaplar koymuş? Acaba kışkırtma dolapları falan mı? Şimdi böyle bakalım. Ha, testere lazım. Bu ne? Habire bir anahtar alıyorum. Bırak şunları. Şunu da bırak. Bize testere lazım, testere. Ama burada olması da gerekmiyor mu? Testerenin yok. Burada testere göremiyorum. Bakıyorum. Ah. Enerji içeceği var. Alalım. Yok burada testere. Bakayım. Çoktan param yok. Nereden bulabiliriz ki testereyi? Şuraya bakalım. Artık bütün odalara baka baka bulacağız bir yerde. Burada da yok. Bir testere. Devam edelim. Sisli yukarı geliyor. Enerji içecekler oluyor. Başka odalara da bakalım. Ay yine canım gitti. Kilere bakalım. Kilerde var mı testleri? Zıpla bakayım. Aha işte testleri. Diyor ki Mrs. D'nin sandalyesini kes. Diyor. Bakalım. Keselim. Hadi keselim. Bu sandalyelerden birini keseceğiz. Ama hangisi onun sandalyesi şimdi? Bu olabilir mi? Tamam bunu keselim. Run before Mrs. D comes. Mrs. D gelmeden kaç. Mrs. D gelmeden önce kaç. Şöyle hemen. Basalım kilidi. Hiç girmedik. Kilit de koymamış. Neyse ki. Hemen biz yerimize geçelim. Onu da neler olacak izleyelim. Evet. Bakalım ne olacak Mrs. D. Oo. Sandalyesine otururken yere düştü. Ah kafam dedi. Evet. Bir sonraki bölüme geçelim. Yine ateşle ilgili bir şey yapacakmışız. Bakalım nasıl bir şey yapacakmışız. Ha. Şöminesini mi patlatacağız? Aa, üşüyor, nasıl titriyor. Bakalım. Şöminesine bir şey yapacağız galiba. Şömineyi gördüğümüze göre bakalım şömineye ne yapacağız. Şöyle. Ama Siski o tarafa gidiyor. Aa. Yine gördü. Şöyle kaçalım. Az daha yakalıyordu. Dibimizdeydi ya. Şu tarafa geçelim. Şöyle bakayım yavaş yavaş. Gidiyor. Aklıma bir şey geldi. Zil çalıp onu dikkatini dağıtayım. Şöyle. Heh.
Televizyonu da açık bırakmış ya. Kapat televizyonu. Biz bunu televizyonu bozmuştuk, tekrar yaptırmış. Ben yaptıramaz diye düşünüyordum. Bir önceki bölümde söylemiştim nasıl tahmin ettirecek. Çok güzel bozduk demiştim. Ama bir şekilde yaptırmış yine. Su var. Su tamam. Galiba suya ihtiyacımız var. Bir kilere gidelim. Yok buradan gitmiyorum. Burası çok uzun. Şuradan atlayalım. Şuradan daha keskin. Ay. Su elimde attım yanlışlıkla. Burada. Yanlışlıkla su elimden kaçtı, geri bu. Ay geri aldım onu. Kilere gidelim. Şuradaki kilere. Belki burada bir şey vardır. Hiç girmedik. Bakalım. Kapı. Arkasından dolap. Bakıyorum, hiçbir şey yok. Demek ki acaba nereden bulacağız? Aha, mutfakta mı? Ya önümüzde mi? Önümüzde. Bakayım. Yavaş yavaş gitti mi? Ne kadar yavaş ya. Benzin bulmamız lazım. Bir de dışarıdaki kilere bakalım. Benzin istiyor benden. Benzin gibi bir şey istiyor. Petrol mü istiyor? Yakıcı bir madde mi istiyor? Benzin gibi bir şey istiyor. Bakalım. Şurada bulabilecek miyiz? Evet. Girelim. İşte burada. Aldık. Şimdi gidip önce suyla söndürüp ondan sonra takıldı. SSD takıldı. Önce suyla söndürüp ondan sonra benzin mi atacağız? Sonra yaktığında galiba patlayacak. Tamam, söndürdük. Sonra benzin de koyduk. Şimdi SSD gelmeden kaçıyor. Kaçalım. SSD oraya takılmış da geliyor. Oh. Galiba artık ısınmaya gitmeliyim diyor. Üşüyordu demin. Onun hakkında mı söylüyor acaba? Evet, gidiyor şömineye doğru. Bakalım patlayacak mı? Çünkü benzin attık. Evet. Oo, çok kötü patladı ve Mrs. Dean her tarafı kömür. Simsiyah oldu. Simsiyah. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Yoruma da yazın. Başka Mrs. Dean bölümleri çekip çekmeyeceğime dair. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.